Mon premier amour a les dents jaunes. Mon premier amour est un loup. J'ai 3 ans et demi. Je suis sortie tout doucement de la roulotte où dorment mes parents et j'ai couru jusqu'à la cage de mon loup. Je me suis faufilée à travers les barreaux. Je me suis étendue, là, auprès de mon loup. Je dors. Je dors d'un sommeil limpide et bienheureux. Je dors et je rêve. Je rêve aux histoires de mon loup. Josuska. Josuska, c'est la première histoire qu'il m'ait racontée, mon loup. Cette nuit-là, notre première nuit. Ce qu'il aimait par-dessus tout, le petit Josuska, c'était entendre raconter des histoires. Il les guettait, partout où elles pouvaient naître. Dès que quelqu'un s'arrêtait, s'asseyait et commençait par « Il était une fois », il arrêtait tout, Josuska. Il s'asseyait lui aussi, la bouche ouverte, le cœur au chaud, les yeux mi-clos. C'était sa nourriture à lui, les histoires. Et puis en grandissant, il n'avait pas perdu ce goût-là. Bien sûr, il plaisait aux filles, Josuska, avec son air libre, son sourire joyeux et son œil goulu quand elles ouvraient la bouche, les filles. Mais lui, il aimait d'amour les récits bien roulés, les mots qui les caressent, le souffle qui les parfume. Résultat, à 20 ans, il vivait toujours chez sa mère, parce qu'il trouvait qu'elle et puis la grand-mère, elle racontait mieux que toutes les filles des environs. Un soir, un étranger est arrivé au village. Et comme d'habitude, Josuska, il l'a entraîné chez lui. C'était ce que lui avait appris sa grand-mère. Toujours ouvrir la porte à l'étranger, lui donner à boire et à manger. Alors c'est ce qu'il a fait, Josuska. Et puis, l'étranger, il s'est mis à raconter. Il avait une façon de dire, Josuska, il n'avait jamais entendu ça. C'était comme si l'étranger lui ouvrait le monde. Comme si jusque-là, Josuska avait vécu dans le noir. Les heures passaient. La lune était haute et pleine dans le ciel. Chaque fois que l'étranger s'arrêtait, Josuska le relançait. « S'il vous plaît, monsieur, s'il vous plaît, encore une histoire. » L'étranger s'est levé. Il a posé ses lourdes mains sur les épaules du garçon. « Enfin des récits à ta mesure. Hein, mon garçon? Et tu sais pourquoi elles te plaisent tant, mes histoires? » Josuska a secoué la tête. Un sourire a dévoilé les canines luisantes de l'étranger. Parce qu'il n'y a que les loups
qui savent mettre le feu au cœur des histoires. Les yeux de l'homme se sont mis à jaunir. Une toison, noire comme la nuit, a recouvert tout son corps. Un loup. Il se transformait en loup. Josuska, sur sa chaise, tremblait. Allons, tu n'as pas à avoir peur, mon garçon. Regarde-toi. Regarde qui tu es vraiment. Soudain, Josuska, il s'est retrouvé à quatre pattes, dans la cuisine étroite. Une toison brune a recouvert tout son corps. Un ours. Il se transformait en ours. Une vague de plaisir a ouvert son poitrail. Allons, à l'aventure, mon frère. Laisse entrer la vie. C'est maintenant ou jamais. L'ours a labouré la porte de ses lourdes pattes. Et les deux compères, délivrés, ont jailli sous les étoiles. Ils ont couru jusqu'à l'écurie. Ils se sont roulés sous les barrières. On dévorait au hasard quelques poules qui passaient par là. Et ils ont traversé en hurlant les ruelles du village pour faire frémir tous les gens dans leur lit. Et ils ont rejoint la forêt en riant. Ce fut une nuit de rire, d'aventure, de joyeuse folie. Quand le ciel s'est éclairci, le loup s'est assombri. Mon frère, les hommes n'ont pas le goût des équipés sauvages. Ça sent la poudre, ça sent le fusil. Alors, ils ont galopé. Ensemble, à flanc de montagne, les pattes dans la rosée, le dos inondé de soleil. Tout en haut, le loup a poussé son ami dans une grotte. Je défends l'entrée, mon frère. Si la mort me rejoint, surtout, ne t'inquiète pas, je reviendrai dans un autre corps. Mais toi, mon garçon, toi, Josuska, surtout, n'oublie pas. Plonge dans la joie. Dévore la vie. Goûte à la saveur du monde. Haut les cœurs, mon garçon. Le soleil se couchait quand les villageois ont découvert leur grotte.
Ils étaient 100, et le loup était seul. Ils ont fini par l'avoir de 30 balles dans la peau. Et ils sont rentrés triomphants dans le soleil couchant. Au fond de la grotte, Josuska tremblait dans sa peau de garçon. On dit qu'il n'est jamais revenu au village. On dit qu'il est parti sur les routes, plus nu, plus libre, plus neuf qu'un enfant. Il a ouvert son cœur à l'enchantement du monde, et lui sont venues des merveilles, des amours et des aventures à ne plus savoir qu'en faire. Tant il est vrai que la vie aime à la folie ceux qui savent comment la prendre. N'est-ce pas ?